Ɔ cɛ leth ɛ walɛ mɛ kɛn i̱ leth ɛ lɔŋ. Kɛ kac raat tɛ gua wathin nya. Ɔl ŋäc. Ŋän mi wai wä ga̱raar cɛ lun wä ni lo̱w ni ji̱ bi ga̱raar kɛ wä. A ji̱ ram kɛl kɛ raan kumɛ kɛ wä ji̱n mi ciɛ mi go̱r bi ŋä yɔr kä jɔlä kɛ ciɛ kɛ live. Jɔlä guey ta kɛ live kɛ cɛ tɛ kɛ live. Kä ma ji̱ ram kumɛ yi kumɛ support. Ŋä sɛn wä ni nɛ ŋän bi ga̱raar. Kɛ wä is my last warning kä nɛ kä diaal ti kɔ la yɔr ŋä kɛn wä ji̱ la jɔlä guey. La lar kä social media cä la ni wä mɔŋ ni ŋän. Cä la ni wä ba kɛ ni tɛ kɛ ti ba la ni kɛ dundä cɛ organization. Mɛ ba kɛ tɛ kɛ ti ba la ni kɛ dundä luaŋ ni na kɛ information ni. Please, my brother, my sister. Bi nyɔn kɛ la lar ka̱y ni ga̱raar. Bi nyɔn kɛ la lar a ka̱y ni ga̱raar. Kɛ wä ji̱ nuɔr kä ji̱n gat nuɔrä. Bi nyɔk kɛ muɔc kɛ warning mi gɔaa ɛn wä gat dämaar kä nyɛnyi maar kä ciek dämaar kä gat do̱o̱dä. Please, cu la yɔr ti la jɔlä kɛ guey mi ta kɛ live kɛ cɛ ta kɛ live. La guey gat tɔaŋ any time dee bä raar kɛ live, live dee cɛ thilɛ wukit. Any time dee bä raar kɛ jɛ kacɛ time duundɛ cɛ organization kä duundɛ cɛ new cɛ duŋ dirɛ kä mi ta kɛ time bä raar thaa 7 thaa 8 bä raar jɛ nɔ duundɛ ba raar mi tɛ kɛ news. Kä ba raar kɛ mi tɛ mi luɔyɛ. Please gat dämaar kä gat nyimaar. Kä gatdä kä gat do̱o̱dä kä maar kä gua̱a̱r. Please mi ciɛ la jiɛ wun ni biɛ yɔr kä la jɔlɛ guey kä live. Mi biŋä jiɛ ta kä live kä ciɛ bi jiɛ kä live. Ko tari pany mi cia yɔr. Cä lo̱k ni jɛ ɛn dee ga̱raar ni cual Messenger. It's fine, it's good for me. Dee gä Messenger thi ram dee ruac kɛ jɛ. Ma jɛn go̱r yɛn yɛn. Ma go̱r yɛn a bä raan ga̱raar, bä raan ga̱raar. I don't have no time. Thiŋ a time kɛ wunɛ nɛ kɛ ram kɛl. Mɛ biŋ a disturb kɛ ram kɛl. Mɛ bi duɔl a ŋar ŋar mɛ mɔ dun a dial. Cɛ gɔaa. Ji̱n mɛ ti kui̱ kumɛ bi ga̱raar right away. Cɛ bi, I'm not gonna take a joke. Thilɛ joke ti bä naŋ. Dɛnɛ la̱rä mɛ la̱rä dun nuɔrä cɛ dundä cɛ dun ciɛnda. La̱rä dun nuɔrä. So mi ciɛ gucɛn wä ci ro̱ŋ thi̱n nɛnɛ. Bi ga̱raar. I'm not gonna joke. Ca bi joke, no. Ca bi joke bi ga̱raar. Ŋa̱c jɛ wä ni go̱o̱r ni ŋä wä ma gɔaa. Ŋa̱c jɛ go̱o̱r ni ŋä tɛk a ti go̱o̱r wä ba la̱t. Ŋa̱c jɛ wä go̱o̱r ŋä kɛ tɛ nyin cieŋ ti go̱o̱r wä ba la̱t. But bi ga̱raar. Kui̱ wä cɛ guic. Ci yɔrä kɛ cieŋ nan ci jɛ what is the best time. Cɛ kɔ ruac kɛ ji̱ ci jɛ what is the best time. Ŋa̱c jɛ. Ɛ wä tɛ ram mi go̱o̱r ŋä bä ruac kɛ jɛ ŋa̱c jɛ. But please with a respect. Ɛn wä mi ki mi ka̱c käp kä kɛɛl kä rɛw. La go̱o̱r ɛ wä biɛ guic ɛŋu mi lät dɛŋ. Dɛŋ ɛŋu mi tɛ la̱t dɛ. So ɛ jɛ ɛn dee la̱t yɛn nɔnɔ. Ŋän with a respect. Bä tha̱a̱ŋ na ba ga̱raar. Kä cɛ ga̱raar kɛ wä lo̱w ni ji̱. Ga̱a̱ ji̱ raar kɛ wä. Ci ŋä ci time dee ci respect kä ci ŋä respect. Ci time dee ci respect gui̱n a time du. Gui̱n a time du kä wä biŋä yɔr kä ji̱n. Gui̱n ti kɔn bia lap ji̱n. Please. With a good respect, my brother and my sister. Cuɔrɛ jakɔ bi ga̱raar kä show kä cuɔrɛ jakɔ bi ga̱raar kä information ni nuɔrä. Bi kula wi̱cɛ bi kula jɔ dɛn kä mɛ yiɛ ga̱raar ŋu lɛ ŋɔalɛ wä jiɛn kä jɔk nath cɛ gɔaa. Ɛn thi ram mi kua target. Thi ram mi kua target ni jɛ. Mi guɛy mi ram mi jiɛ thil kɛ jɛ. Yɛn diaal yɛn ɛ kä. Maar kɔn kɛ ma dieth kɛ can maar kɛ ma dieth yɛn ɛ kä. So min dee lar yɛ ɛ wunɛ nɛ a raan luth ram min te diɛn. Ŋän luth ji̱ cɛ rɛ kɛ mi ci käp bala friend ɔ luth ji̱. Luth ni nuɔ̱ɔ̱r ti ɔ kɛn bä luth ni population di̱i̱t ɛmɛ la guiy ŋä mɛ. Luth ni jɛ biɛ kulɛ yɔr kä. Thank you. That's my last warning to any raan. Maari kɛ ŋä, ji̱n man gan, ji̱n ŋa cäŋ ni ciek ma wä ji̱ lat wee ŋä kɛ ciek kɛ bɛ ga̱raar. So let us go to the topic. Topic wa thin cɛ mi cɛ jun nɛ, thank you bɛ lar community Gaja. Ɔ cɛ le, la le telephone ni wä ni mɛ, mɛ tarɛ thor biɛl kä mɛ ta cäŋ is fine, but wä te ga tɔyɛ, kä tɛ ti ŋuan ti bä wä lar ɛn ta di mɛ, bä ka share mi cɛ la. Mɔ ɛn aŋa kɛ thɔm cäŋ walɛ mɛ cäŋ mɛ gɔaa, cuɔrɛ diɛɛr, ana, yes, hatawul bali, shukran. Shukran, shukran, hatawul bali. Mi nan bi ŋa jakä wunɛ nɛ ba balɛ bɛ thɔwul wä lɔŋ, cɛ rɛ kɛ mi ciaŋ a yɛn wärä diaal a tɔ mɛ skir mal mi dit mal mi gɔaa lɔŋ. Ba balɛ bɛ thɔwul, yes. Ɔ leth dɛ cɛ mi cɛ lar yɛ ɔ leth dɛ. Jɛ nɔ bä jiɔn yɛ nɛ. Let us continue the message. Ko tɛkɛ message ko ma cross ni jɛ. A jɛ nan ni wor a jɛ wunɛ ni bi jɔw dɛ dɔŋ cie bi liŋ a gɔaa, but gɔaa ni bi rɔ pal piny bi message bi liŋ. I do know ɛn wunɛ ni things are not in the right direction. But let us just keep it. Moyɛ ŋa kɛ tham, just keep tham. Keep moc kɛ tham, keep moc kɛ tham, keep moc kɛ tham. Keep moc ŋa kɛ tham, moc ŋa kɛ tham, just keep the thumb up. Keep the thumb up. Our video is okay. I just ci leth ni ɣɔw. Cɛ bi kɛn ni ti kɔn yɔn kɛn ti kɔn cɛ warning kɛn wunɛ ni ɣä. Ɛn ni ti yɔn kɛn palä kɛ kɛ duay. Palä kɛ kɛ duay cuɔrɛ diɛɛr kɛ. I do know how to deal with them later. Bä deal kɛ kɛn a walɛ cuɔrɛ diɛɛr. I will deal with them later. So kä bä kä wa garar wal cuɔrɛ diɛɛr kɛ. Ca video bi ŋar ŋar kɛ ti kɔn bi la ki lo̱n wunɛ ni la kua attention kɛ kua la naŋ kɛ ram kɛ ŋɛ ram dɔŋ jɔr dɔŋ tɛ mi di. Mɛ ciɛ ŋa kɛ dɔŋ tɛ mi di mɛ go̱r lo̱c. Mɛ cɛ la nɛ wä kɛn ba moc nɛ ŋɛ disturb kɛ, leave them alone. Palä kɛ cɛn kɛ ni kɔn ba ŋa jak kɛ wä ba ŋa disturb kɛ. Don't worry about it. I know how to take care of them. Kɔrɔ diɛ kɛ. Bä take care. So again, an diɛ la jɛ wɛr mɔ keep them, keep moc nɛ ŋa kɛ them. Kɔrɔ diɛ kɛ. Ŋa ti buɔm bɛ lɛlɛ kɛ ni wan kɔrɔ diɛ kɛ. First, bä ruac mama mual dial bɛ loc. Ruac mama mual dial. Dial jɛn wala bia share jɛ mi nan tɛkɛ live mi nan. Kɛ dɔŋ cɛ wä raar. Mary Dino, but in 1 minute. Tuɔ message jɛ kɛ cross Dino. Message jɛ tuɔ kɛ cross, and then Dino. Kila riɛk, even bi bä ruac. Mary, even bi bä ruac. Message jɛ jɛ tuɔ cross. Ruac mama mual dial nan kuɛnɛ, cɛ kuɛn kɛ kɔr personal, kä cɛ kuɛn kɛ kɔr wun kɛ. Nɛ mi ca gar ka nuɔrɛ ca kɛ yɛn, ca gar ma ca yɛn, ca ka nuɔrɛ dial, ca kɛ yɛn gar ma ca. Cɛ message cɛ kɛ ba personal, cɛ na jɔ yɛn a. Gar nuɔrɛ ca yɛn. Mɛ ca na kɛ luny kɛ kɔr. Banɛ kɛ luny kɛ ko̱r ɛn gaat nuɔrä. Mi go̱o̱r ni banɛ kɛ ka̱m raar ti ri jäŋ, banɛ kɛ luny kɛ ko̱r. Ci la ram mi ca kɔn käp ɛ gua̱n tiaarɛ mi cuɛ luny. Ci la ram mi ca kɔn käp ɛ gua̱n tiaarɛ kä kiŋ mi diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ci lɛ kiŋ mi ca mɛr ka̱p ɛ gua̱n tiaarɛ mi cuɛ luny. Jɛl kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiŋ mi cuɔ käp ɛ gua̱n tiaarɛ kɛ kuɔr mi wä käp ɛ gua̱n tiaarɛ kɛ cuɛ luny kärɛ nɛ kɛ kärɛ yuk kä ti. Kiŋ ni diaal cäŋ cia kä wä go̱o̱rä kiŋ ni diaal. Cia jiɛn wä kiŋ ni diaal kulo. Tëë kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mä ca kiŋ, mä ca käp ɛ kiŋ dee jiɛn. Mä cɛ li̱w luaa kä bɛɛnä. A kɛrɛw. Mä thilɛ nɛɛkɛ ti luɔny kɛ jɛ. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mä thilɛ nɛɛkɛ ti luɔny kɛ jɛ. A jiɛn wä mä cɛ li̱w luaa kä bɛɛnä. Ɛn ɛ kiŋ mä ca käp. Wä go̱o̱rɛ ɛn bok kɛɛliw kuɛn ɛn Baibol kiŋ ni diaal kä Baibol. Wä kuɛn ɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ ca käp, ma ko̱o̱r tëë ca käp, ama kuar tëë ca käp. Wä käp, wä kuɛn kɛ kuar diaal tëë ca käp rɛy ko̱o̱r kɛ tëë ca käp tëë la yiëë kärɔɔdiɛn. Biɛ jiɛth thilɛ kuäär ma la ka̱p kɛ ma la luɔny kɛ. A ba luny kɛ kä ci nyieny kɛn raan. Thilɛ kuäär kuɛyɛ mi nyieny kɛn kuäär kuɛyɛ mɛ, mi dee bi luny kuäär kuɛyɛ mɛ kɛ ɣöö a cɛ käp. Cäŋ anɛ Salva Kiir mi wacɛ wä käp a ŋän dɛŋ, mi wacɛ wä luny yɛ a ŋän kaltan. Nɛ Salva Kiir mi wacɛ wä käp, mi wacɛ wä luny a ŋän dɛŋ a ŋän kaltan. Na Kuoth cɛŋ a bi moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Na Kuoth Nhial cɛŋ a bi moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä cɛŋ a bi moc kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö cɛ gua̱n tɛ̈rä cɛ käp kä cɛ loc. Ɛ kɛl mi tekɛ philosophy duŋ ko̱o̱r. Philosophy ko̱o̱r ɛn ɛmɛ ram mi karɛ nyieny. Ram mi cɛ nyieny yɛn ɛ jɛ. A cia rɔ na yɛn ɛ jɛ. Mi ciɛ käp ciɛ la lony. La bakɔ lony ɛn ɛ kɛ ko̱o̱r. Ca lony kɛ ruac. Ca lony kɛ wala ɛ ca lar ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n, ti wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi bi rɔ mi bi mɛ intervene. Mɛ bi gar ma carä bɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ny kɛ gat kɔn ca jiɛn bɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ny mɛ kanɛ kɛ luɔ̱ŋ kɛ luɔ̱ny kɔn. Let us don't joke. Kɔn dial kɔn intellectual. Kɔn dial kɔn educate. Kɔn dial canɛ bar. Kɔn dial kuɛnɛ bɔwnä. Kɔn dial kuɛnɛ history. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Luny ni kä history duŋ Sudan. Luny ni kä history wec muɔ̱n kɛɛliw. Ciɛ bi jiɛ mɛ bi rɔɔdu mɛt. Ɛ ca wä tɛkɛ UN mɛ bi jiɛɛn. Ɛ ba kuäär dhɔaarä mɛ kɛ wä ca juic ɛ kuäär dhɔaarä mi bɛ wä luny kɛ wä ca yiɛn ɛ kuäär dhɔaarä mi thil jɛ gaarä. Ɛŋu car lä thuɔɔ? Ɛŋu car lä thuɔɔ kɛ kɔn canɛ gɔ̱a̱r canɛ cuk kɛ first world canɛ wä ni kɛ canɛ ɛŋu car lä thuɔɔ kɔn? Ɛŋu car lä thuɔɔ? Ɛŋu ca dal ɛ thuɔɔk kä wut ɛnɛ raandun mi ca käp. A ca käp ɛ kuɛn tɛ̈r. Bi ɛ luc yɛn kɛ ko̱r. Ya biaŋ kuäär dhɔaar bia käpä mi cɛ kuäärun mi cɛ na bia na cie mi cɛ kuäärun na. Wiaa kuɛn jɛ Bible. Wiaa kuɛn jɛ gɔaa Bible. Kuɛn yɛn kɔn yɛn ji̱ thi̱i̱th na na ruac kuɔth kuɛn Bible. Kuɛn kɛn king ni diaal tëë kɔn ɛ ca käp ɛ gaat Israel tëë ca juëc ɛ gaat Israel tëë ji̱ gaat Israel ɛ king mi cɔal ji̱ mi America kä yuɔk kɔn. Kuɛn kɛn i̱ ti kɔn ka gaat Israel ti kɔn dɛ kä Palestine. Ɛ kuäär Palestine mi cɔal ɛ ti mi cuɔ America mi cuɔ päl. Samson, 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 lap Samson mɛ kual cɔɔl talpon ɛ Samson ɛ. Mɛ kual cɔɔl talpon ɛ Samson ɛ. Mɛ te talpon an cɔal ɛ Samson kä kɔn. Ɛ lap Samson mi kulɛ ciöt ɛ pany Samson wut ɛ dan in te kä Bible. Wut in guey wut te kä Bible guey guey Israel mëë la nä Palestine. Mëë ca käp ɛ Palestine ɛ. Ɛ ca mi̱em kɛ ca kɛ mur mi̱em kɛ mi kulɛ buɔ̱mdɛ ca buɔ̱mdɛ ca woc. Ca buɔ̱mdɛ mi tekɛ jɛ ca woc. Jɛ ŋa jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Wur muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm wur cɔalɛ Samson. Mëë ca käp ca buɔ̱mdɛ ca woc puɔ̱nydɛ. Buɔ̱mdɛ ben la bɛ mi̱em kɛ mëë ca ka̱m jɛ Kuoth ben la bɛ mi̱em kɛ kɛɛliw tɛ mi̱em ni nyin ŋuan ti mëë mi̱em kɛ yal ni näk naath. Wur buɔ̱mdɛ tɛ mi̱em ni kɛ ci Kuoth cɛ buɔ̱mdɛ cɛ kueŋ mi̱em ni kɛ. Mëë ca käp ɛ Palestine ni kä Bible mëë ca käp ɛ Palestine ni muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Mëë ca käp ɛ Palestine ni. Tuɔɔk pälɛ kɛn. Ko kuan dee la nyinyɛ kɛn ciaŋ nä kɛ. Mëë ca käp ɛ Palestine nä. Kɛ nyam mä go̱o̱rɛ. Nyam mä lumdɛ. Mä la wɛthin mä mä ciɛkɛ mä la wɛthin kä Palestine mä cɛ bɛy mä mä nya Palestine cɛ nyi dhɔariɛn lo̱. Kɛ nya Palestine. Cɛ nyi dhɔariɛn cɛ kɛ lo̱ kɛ nya Palestine. Mëë kulɛ bi wɛ kä Palestine wɛ niɛn mëë cɛ buɔ̱mdɛ ku lɛr nya mɔ jɛn dɔŋä mi nhɔw jɛ go̱o̱rɛ. Cɛ buɔ̱mdɛ ku lɛr jɛ ca mɛrɛ guɔn jieen cɛ buɔ̱mdɛ cɛ lɛr nya mɔ. Buɔ̱m bi wec jɛ lat nyam mɔ. Mi ya mi̱em kɛ mur. Tuɔɔk pälɛ kɛn Palestine nä ka nyin kä moc. Ka nyin kä moc. Ka naŋ kä mëëdan waw nä. Ilɛ gua̱n tɛ̈r wä mi ci ji̱ Mɛrka. A bi ji̱ päl. Ilɛ gua̱n tɛ̈r wä mi yi Mɛrka a bi ji̱ päl. Derɛ ku lään kä ɣöö ɛn ca luny ni kɛn ka nuɔ̱t ti kɔn ca yiɛn ci UN wä. Ci UN kä wä thiek a nɛy luɔ̱ny kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ca lɔɔk kɛn. Ko ɛ gua̱n tɛ̈r yɛn. Ko nɛ question dee UN thiek kɛn ba ŋa mi ci gua̱n tɛ̈r kɔn kä mi jiɛ päl. Cäŋ nɛ America mɛ. Dee yɛ bɛ la̱t in mɛ cɛ wä jiɛ yuɛ päl. Ay mɛ Mi kualɛ jiɔn yɛ bä loc kä video mama mual diaal. Ɛ wun ɛ ni raan mi cɛ thuɔɔ mi cɛ nyɔk mi cɛ lɛl. Cɛ jɛ kuɔr. Thilɛ kuɔr mi la kap kɛ mi la päl. Thilɛ kuɔr mi la kap kɛ mi la päl. So mi dee lar yɛn ɛ jɛn ɣöö ko̱r mi kanɛ cɛ tɛɛr. Ko̱r ca bi na ŋo̱o̱ ciɛ nyaŋ wu muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛ tham ko̱r ca bi na ŋo̱o̱ ciɛ nyaŋ wu ɛ kɛn in ba ko̱r tɛɛr. Ɛ ciɛ nyaŋ wu ɛ kɛn in bi nyieny ɛ naath ɛ yɛn ciɛ nyaŋ wu bia nyieny naath yɛn kɛɛl in bä woc kä tha̱a̱ŋ naath lakin mama mual diaal cɛ masin mi gɔaa cɛ lar in wut ɛn ɛ garä. Ma kanɛ kɛ luny kɛ ko̱r ti ram bikɛ. Share jɛ ɛn video. Share jɛ ɛn video. Ŋa̱c jɛ wä video. Ɛ leth wä ɛ leth wä a ciɛ wä mɔc kɛ ŋa̱c tɛk ɛ leth wä. Ɛ ti ram wec ni ŋa̱c tɛk leth ni wä. So min dee lar yɛ wä di. Ɛ raan ci bi dɔŋ ɛm video mɛ ŋɔɔ mɛ dɔŋ mɛ kɛ ni ŋa̱c tɛk ni wä ti ram wec ŋa̱c tɛk kä ca video di ca report. But jɛn wä ni leth wä kä ŋa̱c. Jɛn mi cia liŋ wä ɛ rɛy Turbiɛl ɛ wä cɛ pol cɛ liŋ rɛy Turbiɛl. Min dee lar yɛ wä di. Ɛ jɛn wä ma nya tuɔɔc mal ma di mal ma gɔaa lɔŋ nya tuɔɔc mal ma gɔaa lɔŋ. Yes, ɛ ji̱ nothing will happen, ŋa̱c ɛ ji̱, ŋa̱c ɛ nothing will happen ɛ ji̱ nɔnɔ. Lakin mi ka̱n ɛ jɛ tɛɛr. Cä lat ni wä gua̱n di̱t ɛ ba na ɛ kɛ bɛ li̱w rɛy cuŋ misunderstand. Yɛn ɛ di kɔn tiak a i̱ wä bä la liɛŋ ni riet. Bia rɔ yɔr kä duɔ̱ɔ̱r kä riet ran kän ɛ pɛn. Nɛy ti kɔn te ka i̱ ɣöö ti ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö gua̱n di̱t nhɔk kɔn ɛ gua̱n di̱t duk lo̱k kɔn ɛ cä dee bɛ ruac. Ka ɛ lar gua̱n di̱t ɛ ba na ka ɛ lar gua̱n di̱t ɛ bɛ li̱w luaak lakin ɛ ŋa̱c ko̱r ɛmɛ ka̱n ɛ jɛ tɛɛr ti luɔ̱ny ba luɔ̱ny ni jɛ. Ɛ ji̱n ɛ ithɔk kɛ nɛ kɛ ruɔ̱n nɛ buɔ̱n ɛ ithɔk kɛ la kun a kɛ social media gua̱n di̱t will be okay, gua̱n di̱t will be okay, gua̱n di̱t ba luɔ̱ny ɛ run, ba luɔ̱ny ɛ muɔlɛ. Gua̱n di̱t muɔlɛ ɛ ŋu ca ɛ luɔ̱ny. Gua̱n i̱ ba luny i̱ yɔɔ, gua̱n i̱ ba luny i̱ muɔlɛ. Tanɛ kɛ 1 year ma kamɛ tɛ kɛ 1 year. Ni kɔla kut yɛn ciaŋ palɛ jɛ gua̱n i̱ gɔaa ba luny, gua̱n i̱ gɔaa ba luny. Ba luny i̱ nɛy. Ma lɛl ji̱ ram ma duundu ji̱ ram ma nhɔw ji̱ cia ila jiök ɛn nɛ ɛ ba lɛl nɛ ba i̱ kul tua̱ yɛ kä tɔ ni yɛ kä tɔ ba i̱ jiök ni ba kuän nööŋ run ni bi na mi kä run bɛ ŋuan bi ni yɛn ca lɛl nɔnɔ. Raan ma raandu mi nhɔw jɛ la jiu jɛ mi cia lɔ in tädi mɛ kä luɔ̱ny jɛ, luɔ̱ny jɛ in tädi mɛ bɛ nɛn cɛ thuɔ̱k. It's not a joke. Kä ni thil mi cɔk kä ni ba luny, kä ni ba luny run, kɔc ni yɛn. A ji̱ raan mɔ dhadu mɔ gun mɔ ji̱ raan mi kun nä ne gua̱n di. Ji̱ raan mi kun liak gua̱n di dhadu, ji̱ raan mɔ la ji̱ naan ni ciaŋ mi na ruac ɛ ko̱r gua̱n di jɛ tɛ̈r kɛ bi a gua̱n di cuɔr ruac ti ni ba luny. A ji̱ raan mi kun nä gua̱n di dhadu ji̱. A ji̱ raan kumɛ kun nä gua̱n di. A ji̱n messenger kiɛ. Ji̱ ram mɔ la bi nɛy bi jiök kä social media palɛ jɛ gua̱n in ba luny ɛ kɔc ni yɛn. Ca la̱rɛ UN cɛ wä ni kä di̱t. Kuën kɛ ji̱ ram mi naan in ji̱n mi yi̱ŋ ŋɔa thiek lɔ gua̱n in ba luny ɔ, gua̱n in ba luny lɔɔr ɛmɔ. La rɛl ni ɛŋɛ ba luny di UN cɛ wä. Ci African Union cɛ wä. Ci IGAD ni cikɛ wä. Ci US cɛ ruac thi̱n. Ɛŋa mɛ kee ruac thi̱n luny ɛ gua̱n di. Bä la̱r ŋä bɛ walɛ mi. Mi thɛr ta̱a̱ ba luny ɛŋa. Ɛŋu mëë romɔ? Ɛŋu mëë romɔ ŋäc ŋɔa ji̱n bi nɛy mɛr kɔn i̱ ŋäc ŋɔa kɔn nä dac nɛy gua̱n na col bi nɛy mɛr. Bi nɛy jiök kɔn i̱ ba lony, kɔn i̱ ba lony kun i̱ la tua̱a̱c kɛ jɛ. Ɛŋa bɛ biɛ nhɔk kɛ nɛy. Kɔn i̱ kɔn ŋäc nɛy ŋän ŋän raan am ni ŋa̱c lɛk. Ɛ ŋän kuëni kɛ bo̱o̱nä. Ɛ ŋän gɔ̱r. Ŋa̱c jɛ wun ɛnɛ, ɛn ɛnɛ mä ka lɛr kɛ ko̱r ɛ kɛ na nyieny thi̱n gua̱n di ca bi lony. Period. Gua̱n ɛ kɔn di̱t kɔn in ca yiɛn ma gua̱n ɛ kɔn ca yiɛn kä Blue House cakɛ bi lony. Ca lɛl kɛ politic ɛ ti cool down, gua̱n in ba lony ɛ cool down ɛ kac lɔr ɛ ji̱n ja̱ŋ. Ram mi bäŋä bɛ jiö ini muɔɔr kä social media ka nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ɛ dɛŋ ɛ cool down ɛ ba kä lony. Kac ni jɛ a ji̱ raan kiɛɛr. Cä kac moc a i̱ ɣöö support, ci moc na i̱ ɣöö support, moc ni kiɛɛr support. Ɛn ram wi̱i̱ a bäŋ ɣɔn mi jiöŋ gat ma ca̱r ba lony i̱ yɔɔ, ba lony i̱ run, kä ca lony a ji̱ raan kiɛɛr. Nɛ walɛ mɛ bi ga̱r raar. A ci kac kac iŋ raan a i̱ ɣöö ji̱ raan a i̱ ɣöö. Ci kac kac ji̱ raan, ci raan a i̱ ɣöö ji̱ gua̱n kac yɛ. A yɛn i̱ kɔn da̱a̱ a i̱ ɣöö yɛn dhatu. Yɛn i̱ kɔn da̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä yɛn dhatu. Kuth yɛn a bi ji̱ gat ma ca̱r ba lony jiɛtdɛ, gat ma ca̱r ba lony jiɛtdɛ. Kɔlɛ ri ɛŋa duee ɛŋa mɛ ca dee na duŋ thilɛ ci ruac kä ci gaŋ ruac. Kä ca warɛga gɔ̱rɛ gaŋ, kä ca warɛga bä gɔ̱rɛ wä yɛn. Ci dee kän ca dee na. Ɛŋu cia tuɔl lat mɔ. Yɛn a bi ji̱ jiɛtdɛ, gat ma ca̱r ba lony thim biɛ jiɛ. Gat ma ca̱r jɛn, ɛ kuoth jɛn, ɛ angel jɛn. Ma thim dee jiɛ ɔ. Ma ca dee na kän ja̱ŋ ɔ angel jɛn. Ma gua̱ndan wuur mi ya käp ci lip ni ɣöö ba luny ɛn gua̱a̱r palɛ jɛ ba luny ɛŋa. Bi wuur kä duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ba luny ni guur. Mi lar kɛ ma ma mual diaal cɛ support. Ɛn ɣöö mi ka̱n ɛ nyieny kɛ jɛ ɛn ja̱ŋ ɛ ka̱n ɛ ko̱r ɛ tɛɛr ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ bi luny ɛn gaat kɔn ca jiɛn. Ciɛ ɣöö gat ma ca̱r kä rɔadɛ, ciɛ nyɛn ɣöö gat ma ca̱r lek kä rɔadɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p lam ɛ leader. Ɛn gat ma ca̱r ɛ leader. Ɛ Kuɔr Ka̱a̱ŋ ɛ leader. Ɛn gat wec lam puɔc ɛ leader. Ɛn män ŋuan de kɔn ca yieen de kä Blue House ŋuan de kɔn ca yieen kɛ diaal kɛ leader ɛ. Leader ciɛ ram kɛl. Mɛ rɔal ŋä mɛ ci rɔal kɛ duŋ gat ma ca̱r kä rɔal kɛ duŋ gat duɔ̱ɔ̱r ya yieen. Ciɛ gat ma ca̱r kä rɔadɛ ni ca yieen. Ɛ duŋ gat duɔ̱ɔ̱r kɔn riaw kä thi jieen ɛ. Thi yan kɛ lɔɔr ya yieen kä Blue House lɔɔr ɛ sakit. Tekɛ wun ya yiëë lɔr thar kä Blue House jɛ lar ji̱ mi kui̱ ji̱ ram nan gɔ̱r di nin ca wee. Ɛ pɛlɛ gat ma ca̱r ban i̱ thim biɛ jiɛ. Thim biɛ jiɛ di. Kä dee di kualɛ jiɛ duɔ̱ɔ̱r jɔwdiɛn tɔ. Mi cɛ wä kään gat ma ca̱r thim biɛ jiɛ. Kä dee di kɔn kualɛ na jɔwdɛ. Nhɔk kɛ. Ji̱ nhɔk kɛ. Dee di kɔn kualɛ na jɔw gat ma ca̱r di kɔn ya yɛn kä Blue House di li̱w dee pany kä Blue House. Ci thaar na li̱w ni kɛ, ci thaar na li̱w kɛ thiec jiɛ nhɔk kɛ ji̱n. Jɔrɔl di kɔn nak kɛ, jɔrɔl di kɔn nak kɛ, nhɔk kɛ. Jɔrɔl kɔn nak rɛy nuɔ̱ɔ̱r nhɔk kɛ.